Ya ampun, Babe. Babe tuh kenapa sih? Kerjaannya tuh mojok aja. Ngelamun mulu. Kayak anak muda patah hati, Be. Ya, sejenis patah hati juga deh. Tuh, calon materi lu tuh. Si Sarmila yang gua naksir. Nggak taunya udah punya calon laki dia. Ya, kasihan banget si Babe. Yaudah deh, biar sekarang Kokom ke rumahnya. Lu nggak tahu gue lagi stres. Duit 100 juta dirampok, tahu kagak lo? Susah dong. Iya, gue sekarang udah jadi miskin. Ya udah kalau ngebagi, jangan pakai marah dong. Begini loh, bikin sumpek aja lo. Orang lagi kesel lo. Kalau nggak ada hukum, gue bunuh lo. Ya, tajir di sini. Hah? Hah? Bu. Assalamualaikum. Wih, lagi jogrok di sini nih. Pak Tajir, 6 tahun lagi kan saya mau kawin nih. Perlu persiapan. Nah, saya minjem duit 6 juta aja buat persiapan. Asik kurang ajar lu, brengsek lu. Nggak tau adat lu ya. Nggak tau lagi susah. Lu tau nggak? Kapal yang mau meninjau gua ke Sulawesi itu tenggelam. Mesti gua terima duit 250 juta. Sekarang ampiang. Kalau bukan lu, gua bunuh. Oke, oke. Oke. Kalian bagaimana sih? Pasien Ronald bisa kabur? Itu dia, Pak. Dia kabur lewat atas. Kejebol eternit, Pak. Perawat, apa yang dilakukan selama minggu ini? Dia selalu bikin peta karun, Pak. Nah, suster, minggu yang lalu dia bikin apa? Dia senang menggambar ayam, Pak. Satpam, cari dia sampai ketemu. Jangan sampai kita berdosa sama keluarganya. Siapa? Saya akan cari dia sampai ketemu, Pak. Kalau dapat, sita peta harta karun itu. Siapa tahu harta karun itu benar. Pak Dokter, kelamaan tugas di rumah sakit jiwa kok jadi percaya sama orang gila sih? Iya ya. Kenapa saya jadi ikut gila ya? Nah, Bapak Hansip kan? Betul, Pak. Nah, Hansip itu orang pinter. Dia tahu dan dia kenal semua orang di wilayahnya. Betul? Betul, Pak. Tahu dong. Yang kebingungan aja saya tahu. Saya tidak perlu orang bingung. Saya perlu orang susah. Yang susah? Ada, kebenaran. Ada 2 orang. Bagus. Yang satu namanya Pak Tajir, pengusaha ninjo. Lagi bangkrut. Yang kedua, Olga. Bagus, bagus, bagus. Nah, Bapak tahu saya siapa? Kagak, Pak. Nah, tanya dong saya siapa. Bapak siapa ya? Ah, begitu. Saya ini Profesor Doktor Dokter MSc Ronald. Panjang amat. Orang yang suka menolong orang yang lagi susah. Nah, sekarang begini. Iya. Kita akan bagi tugas. Iya, Pak. Saya akan ke rumah Pak, siapa yang pengusaha melinjo tadi? Pak Tajir. Pak Tajir. Ya, saya akan ke rumah Pak Tajir. Saya akan tolong dia. Dan kamu sebagai hansip yang pinter dan baik, kamu saya tugaskan ke rumah Olga. Nah, kamu datangi, suruh dia kemari, tunggu saya di sini. Oh, iya. Pak Tajir, rumahnya di mana? Oh, rumahnya di pengkolan sana, Pak. Sekarang saya ke rumah Pak Tajir. Jangan kemana-mana. Kemana-mana. Cari Olga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Siapa ini, Tuan? Ah, saya ini Profesor Ronald. Oh, iya. Ahli antropologi. Apa ya? Saya nggak ngerti, Tuan. Ahli antropologi itu namanya ahli sejarah. Oh, iya. Dengan spesialisasi harta karun. Maksudnya Tuan kesini mau ngapain? Begini, saya ada cium bau orang susah. You lagi susah kan? Bangkrut Tuan, habis-habisan saya bener. Masya Allah, kesian betul. Nah, Kayak ada jalan keluar. Saya mau kasih ini. Ini saya kasih gratis. Ini maksudnya diapain, Ton? Ini peta harta karun. Adanya gak jauh. Di jalan sana. Di seberang sini. Tahu jalan sini? Yang wah, sekarang sudah tanah itu dibangun rumah sakit jiwa. Mantap. Oh, saya tahu, deket sini, deket saya tahu. Itu dulu itu bekas kerajaan Sanjaya. Tahu kerajaan Sanjaya? Ya, kerjaannya kecil, tapi hartanya banyak. Waduh, dia simpan harta karun itu di dalam tanah. Nah, saya hitung-hitung ada berlian merek 5 dolar. Bah, kalau hitung uang sekarang, uang rupiah kita nih, itu kira-kira 200 M. Waduh, Tuan, kembali modal saya, Tuan. Ya, kembali pulang. Bagus kan? Bagaimana caranya masuk ke sono? Nah, begini, gampang. You harus bisa pura-pura sakit jiwa. Wah, bisa itu, Pak. Bisa, Tuan, bisa. Soalnya belum lama nih saya pernah gila juga. Iya. Artinya, you orang udah pengalaman. Iya, ngerti. Bagus. Jadi bisa masuk. Nah, tapi ingat, rahasia itu antara kita berdua. Jangan sampai orang lain tahu. Iya. Baik. Ya ampun, Babe. Babe tuh kenapa sih? Kerjaannya tuh mojok aja, ngelamun mulu. Kayak anak muda patah hati, Be. Ya, sejenis patah hati juga deh. Tuh, calon materi lu tuh, si Sarmila yang gua naksir. Nggak taunya udah punya calon laki dia. Ya, kasihan banget sih Babe. Yaudah deh, biar sekarang Kokom ke rumahnya Pos Sarmile, ntar Kokom tanyain beneran apa kagak Pos Sarmile itu punya calon. Ya, Be? Iya, lu ngecek aja sono. Yaudah deh, Babe sabar ya. Udah janji katanya di pos Hansip. Sampai sekarang belum datang-datang juga. Jangan-jangan dia orang gila kali ya. Anak muda, jangan sembarangan ngomong. Saya ini profesor. Orang berpendidikan, selalu on time. Tidak pernah tidak on time. Ah, orang pendidikan harus jadi contoh. Nah. Pak Profesor. Awas, hati-hati. Dinding punya telinga, lantai punya mata. Iya. Kamu orang baik kan? Iya, saya orang baik. Tapi miskin kan? Iya, saya orang miskin. Syukur, alhamdulillah, syukur. Memang begitu. Semua orang baik selalu miskin nasibnya. Cuman orang-orang jahat yang boleh kaya. Nah, pegang. Hei, kenapa ditaruh di sini? Ingat, dinding punya mata, lantai punya telinga. Pinter, orang baik pinter, sayang miskin. Ah, kira-kira berapa jumlahnya, Pak Profesor? Wih, besar sekali. Ada intan, berlian, emas, batu giok, mira delima. Kalau dihitung uang sekarang kira-kira 200 M. 200 miliar. Astaga. Berarti Olga sama nenek bisa naik haji dong, Pak Profesor. Jangan ngomong soal naik haji. Namanya siapa? Olga, Pak. Olga, Pak, bisa naik haji bolak-balik 20 kali. Bisa dengan uang segitu. Pak Profesor, bagaimana caranya biar saya bisa mendapatkan harta karun ini, Pak Profesor? Gak jauh dari sini. Di tanah sana. Cuman sekarang udah jadi bangunan rumah sakit jiwa mantap. Di rumah sakit jiwa mantap, Pak Dokter. Pak Profesor, maksud saya caranya bagaimana biar bisa saya ke rumah sakit jiwa mantap? Sederhana, gampang, mudah. Olga, Pak, tinggal pura-pura gila. Harus jadi pura-pura gila. Tapi hati-hati, jangan sampai orang lihat tentang harta karun itu. Kayak gue. Berbahagialah orang yang miskin. Mereka akan dapat harta karun. Pak, saya juga nggak mau jadi hansip terus. Saya mau merubah nasib saya. Saya minta peta harta karunnya. Masya Allah. Kamu tahu dari mana? Ini rahasia. Barusan saya nguping di sini. Saya dengar semua pembicaraan Bapak. Kalau begitu kamu hansip tukang ngintip ya? Iya, kira-kira begitu. Kamu juga orang miskin? Ya, alias sengsara, Pak. Syukur, syukur. Kalau begitu, baiklah. Karena kamu orang miskin, saya kasih juga kamu peta harta karun. Tapi ingat, ini rahasia. Harta. Ambil. Kamu tahu cara masuknya gimana? Tahu, Pak. Makasih, Pak. Makasih. Salam. Encing, tumben bawa Sandy. Sar, roman-romannya ini salon tutup ya? Iya, Cing. Ayo lagi males. Lagi nggak mood. Ya ampun, kenapa? Ah, udah deh, nggak apa-apa. Cing, kabar anak ayah gimana? Sehat semua kan? Wah, sehat. Tenang aja. Mereka baik-baik. Kan udah ada yang jagain noh di rumah. Syukur deh. Sebenarnya gini nih, Encing kesini ada perlu sama lu. Encing harus pergi ke Bogor. Ada kepentingan. Pokoknya kagak bisa ditunda-tunda deh. Nah, jadi Encing kesini pengen nitip anak Encing. Iya. Kagak apa-apa nih? Nggak apa-apa, Cing. Nah, minta segala keperluannya ya. Iya, Cing. Cing, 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 cing. Ditinggal dulu ya. Dadah. Ya udah, hati-hati ya, Cing. Oke deh, ya, dadah. Dan Cing, hati-hati ya, Cing. Dadah, dadah, dadah. Emak lu tuh ya, udah tua masih aja produksi. Aduh, cuma ketawa lagi. Asik, asik. Saya diajak ke hutan. Dia kan ibu perawan. Aduh, pasti Olga hari ini seneng-seneng. Olga mau lihat penyanyi dangdut. Pasti di dalam lagi pada joget-joget. Pada goyang-goyang. Pada minum-minum. Terus dorongannya kacang sama keripik. Olga tahu banget. Namanya Gayus. Yang nyolong uang. Yang nyolong uang ya. Yang nyolong uang sama nyolong ubi ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Posar Mile, denger-dengar baru mau kawin. Kok udah punya anak aja? Boro-boro mau kawin. Acak aja kagak gablek. Ini anak encing gue, Kom, nitipin. Kalau gue tahu nangis mulu. Aduh, mana kerjaan banyak lagi pusing gue nih. Kom, lu tolongin gue aja deh. Lu tolong gendongin soalnya gue mau kerja. Jangan Kokom deh. Tapi Kokom tahu nih, orang yang spesialis ngurusin bayi. Ntar Kokom panggilin ya. Buruan, Kom. Iya, iya. Bentar ya, Bang. Ini peta mah gampang gue tebak. Gue tahu di mana letak kata karunnya. Guan otak guan pinter kayak MacGyver. Kecil kayak beginian mah. Siang, Mister Olga. Selamat malam, Suster. Belum. Masih siang, Mister. Oh iya, lupa kali ya, Suster. Mister Olga, silakan teliti lagi peta harta karunnya. Udah. Mister Olga, nanti kalau sudah dapat harta karunnya, saya minta komisi ya 100%. Nanti petanya buat Mister Olga aja. Aduh, ini yang gila gue apa nih? Minta komisi lagi, gue aja belum dapet. Oh, punya bini 6, selingkuh semua. Cep, cep, cep.